PDHJ sei halo diálogu ho autoridade munisípiu Baucau no Ministériu Estatál hodi buka solusaun ba problema ne'ebé suku Waitama enfrenta. Provedoria Direitus Umanus no Justisa sei halo diálogu ho autoridade munisípiu Baucau no Ministériu Estatál kona-ba keixa ne'ebé mak komunidade suku Waitama hato'o, nune'e autoridade kompetente sira bele buka solusaun. Tanba problema ne'ebé povu hasoru mak distánsia entre suku Waitama ba postu administrativu Quelicai antigu ne'e iha distánsia ne'ebé dook. Provedór Virgílio da Silva Guterres Lamuka hato'o kestaun ne'e wainhira hala'o diálogu aberta ho komunidade suku Waitama hodi konfirma kona-ba faktu sira ne'ebé komunidade sira aprezenta. Virgílio hateten PDHJ to'o iha suku Waitama ho objetivu atu responde keixa ne'ebé komunidade sira hato'o iha fulan Janeiru tinan ne'e, kona-ba desizaun husi Konsellu Konsultivu Munisipál nian atu integra suku Waitama ba iha postu administrativu Quelicai antigu, maibé komunidade kontinua rejeita. Virgílio hatutan, relasiona ho eleisaun Konsellu Konsultivu Munisipál nian ne'ebé halo hodi deside suku Waitama ba postu administrativu Quelicai antigu, parte PDHJ sei analiza ba baze legais sira. São kolega sira balun, husi legál ne'e, ohin intelektuál balun iha ne'e, sira depois halo referénsia ba lei sira, hatete katak ne'e violasaun tanba Konsellu Administrativu ne'e, ninia funsaun ne'e la'ós atu hola desizaun em nome povu ninian. Mas ba provedoria ninian, tanba foin hatama keixa, ami-nia foku investigasaun atu ba iha ne'ebá, atu kestiona, atu buka hatene dehan Konsellu Konsultivu Munisipál ne'e iha duni kompeténsia ka lae atu hola desizaun sira ho kategoria, ho karakter hanesan ne'e. Se la iha mak ita hola ne'e, quer dizer ne'e violasaun. Entaun, ami presiza atu haree, halo investigasaun. Agora, ohin ita rona husi intelektuál sira ne'e, ho referénsia ba kuadru legál sira ne'ebé ke iha, sira hatete, ne'e intelektuál sira hatete katak ne'e violasaun. Mas se iha investigasaun ne'e ba to'o katak lei, iha lei laran ne'e la garante buat ida iha ne'ebá, ita tenke konsidera ne'e hanesan violasaun. Mas be, di'ak tanba iha informasaun balun ne'ebé ke ohin hato'o mós ne'e katak hahú iha komunikasaun iha nivel autoridade munisípiu ho ministériu i mós gabinete vise-primeiru-ministru nian, kona-ba saida mak sira sei halo iha tempu badak. Entretantu, portavós Bartolomeu Moreira hateten, komunidade suku Waitama kontinua luta no esforsu an hodi atinje mehi ne'ebé mak iha tanba la'o ho distánsia ne'ebé dook. Ami-nia esforsu ne'ebé maka ami luta durante tinan ida tomak ne'e seidauk to'o iha fin. Katak ami seidauk hetan solusaun ne'ebé maka pozitivu, solusaun ne'ebé maka definitivu ba ami komunidade Waitama. Ne'e maka ami sei kontinua la'o esforsu hodi nune'e to'o iha ami-nia mehi ne'ebé maka ami iha, tenke to'o iha meta ne'ebé maka ami iha. Mehi maka tenke ami-nia estatutu, ami-nia permanénsia i ami-nia destinasaun metin nafatin iha Quelicai Sentru. Iha diálogu aberta, Provedór Direitus Umanus no Justisa husu ba komunidade sira atu loke fila fali sede suku, atu nune'e autoridade suku bele kontinua halo atendimentu ba komunidade sira hanesan baibain. Ekipa kobertura, GMN.